Open Thailand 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 ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Open Thailand ในเบรกที่ 2 กันต่อไป ในเบรกแรกที่ผ่านมานั้นอาตมาภาพได้สัมภาษณ์พูดคุยกับมิสเตอร์แอนโทนี เกริสัน โดยมีมิสเตอร์ธนพจน์ พุทธรักษาเป็นทรานสเลเตอร์ได้เนื้อหาสาระมากมายเลยทีเดียว ในเบรกที่ 2 นี้เรายังมีคำถามอีกมากมายที่จะพูดคุยกับมิสเตอร์แอนโทนี วิศวกรการบินสอนอยู่ที่โรงเรียนการบินพลเรือนตอนนี้โอเคมิสเตอร์แอนโทนี how do you feel about meditation? You practice sometimes or not? Yes, but I need a lot more practice. Yeah. To be able to relax the mind, and get the mind to let go of bad memories, bad experiences, Yeah. stress. For me, this is very difficult. If I could actually succeed with meditation, my life would be much better. ก็เขาชอบการที่จะ meditation ครับก็คือการนั่งสมาธิปิดตาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสำหรับเขาเป็นสิ่งที่ยากครับแล้วก็เขาต้องการที่จะพัฒนาจุดนี้ของเขาถ้าเขาสมมติว่าเขาพัฒนาแล้วเขาประสบความสำเร็จชีวิตเขาก็จะดีมากไปกว่านี้ใช่ครับต้องการ delete เอาสิ่งที่ไม่ดีๆอ ใช่ อกจาก ใช่ หัวบ้าง ใช่เขาเขา memory ของเขา ใช่ memory ของเขามีแต่สิ่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเขาอาจจะแบบอยากจะทิ้งมันไป and ใช่ delete บางอย่างออกไป ใช่ประมาณนั้น โอเค Who teach you about meditation? Who teach you? You do. You are my master for meditation. Me? Yes. Okay, thank you. ต้องบอกกับญาติโยมว่าบางครั้งเขาตามอาตมาไปบรรยายหรือว่าไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์นั่งสมาธิเขาก็เลยได้มีโอกาสได้ฝึกด้วย I talk about some time Mr. Anthony follow me when I have activity chanting and meditation with people he follow me and practice by me thank you okay and now I want to ask you when you stay in Thailand 2 years and a half sometime you follow me and you contest many monks in Thailand sometime senior monk too How do you feel about Thai monk? I think Life Thai of monks, Thai monk like Thai that. monks are great. Could you imagine Thailand if there were no monks? What if Thailand had no religion? If there was a country which had no faith, it wouldn't be Thailand. It certainly wouldn't be anything close to what the country is. So Yeah. The monks that we have here, they do so many wonderful things. They help so many people in times of crisis and times of personal loss, loss of family members, and it's good that that there are so many people who devote their lives to being monks and to help the community and help others. Thank you. เขาดีใจมากครับที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีพระพุทธรูป พระสงฆ์ มีพระสงฆ์มีพระพุทธรูปใช่มีศาสนาเขาก็ตั้งคำถามว่าถ้าไม่มีแล้วถ้าประเทศไทยไม่มีพระล่ะ มีพระ ใช่จะเป็นยังไง บางอย่างก็เปลี่ยนแปลง ใช่ จะไม่เป็น ค อ รั ย่า บ งทุกวันนี้ ใช่ครับ โอเค เขาก็รู้สึกดีครับ And how do you feel when you follow me when you join my activity sometime how do you feel like sometimes Inspired. I help people I'm with very people inspired. difficult life when virus corona come I help people to give food like that how do you feel It's very inspirational. The temple has had several food donation activities where they've prepared food at the temple, or other people have brought foods to the temple to donate to families and individuals who have been affected by the crisis. And it's good to be able to be part of something that gives back to the community. เขารู้สึกดีครับที่ได้ตามพระอาจารย์ไปที่เรื่อยๆที่ได้บริจาคอาหาร ได้มีการช่วยจากเตรียมอาหารจากที่วัดแล้วก็ไปแจกจ่ายคนที่ประสบเรื่องโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิดหรือว่าทางเศรษฐกิจใช่เขารู้สึกดีครับที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้ and how do you feel when people call you oh
this man is a temple boy. How do you feel when people call you proud temple to boy? proud to be able to help. In some of the scriptures and in Christianity in the Old Testament, in the New Testament, there'll be passages that will say things like, always have a bed ready for a stranger, have a meal ready for somebody in need. It's not enough to say, oh, I sympathize with you that you are poor or that you have a long journey. You have to be part of the solution. There was some scripture I read recently, a friend of mine posted on Facebook, and I thought that this is a really wonderful thing. And I can see a lot of elements of Buddhism in a lot of the Christian scripture. And I think definitely Silk Trade travelers, people that went on the Silk Road in the era of Christ, he would have met a lot of Buddhist monks, and he would have met people coming from China. I'm sure that a lot of their thought influenced a lot of the things that are in the Bible. Thank you. เขาสึกดีครับสึกดีกับการที่เป็นคนติดตามหรือว่าเป็น temple boy เป็น temple boy monk boy อะไรอย่าง ติด เงี้ยค ตา รับ มพระก็ดู ใช่ แลไปเทคแคร์แล้วก็ได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆครับแล้วเขาก็เปรียบเทียบหมายถึงศาสนาคริสต์ที่เขาบอกเมื่อกี้ใช่ ก็มีบางอย่างคล้ายๆกันการฝึกฝนการได้ คนที่จะใช้ปัญหาแก้อะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ มีโซลูชันของตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช่ Okay and can you tell me how difficult about when you teaching for your student sometimes it's difficult for you or easy for you when you're Sometimes teaching for there's a student bit of a language barrier. Yeah. Because often a lot of the students, they could pass the minimum test for English, conversational English, but the technical English becomes another problem because a lot of highly technical words don't actually have very good exact translations in Thai. The concepts are different. So even trying to explain the concept of obsolete the other day to some of the students, they laughed and had a bit of difficulty in trying to explain to some that didn't understand what the concept of obsolete was. เขามีปัญหาเรื่องการสื่อสารให้กับ ไทย เด็กไทยครับเพราะว่าเขาบอกว่านักเรียนที่จะเรียนกับเขาเนี่ยได้ผ่านการสอบมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แค่แบบเทคนิคมันต้องใช้แบบเทคนิคการคุยสอนถึงแบบว่าภาษาที่ใช้ในการเรียนครับเขาก็พยายามที่จะแบบว่าพยายามเข้าใจกับคอนเซปต์พวกนี้แล้วก็แปลออกมาให้เด็กนักเรียนอะไรเงี้ยครับพยายามอยู่ เป็นปัญหา ตอนนี้กำลังเป็นปัญหาอยู่ครับ เด็ก ก็ ภาษาอังกฤษจะไม่ค่อยชำนาญ ใช่ครับเพราะว่าคำศัพท์แต่ละคำศัพท์อาจจะแบบ เฉพาะ ศัพท์เฉพาะแล้วก็แบบถ่ายทอดออกมาได้ยากครับ ใช่ใช่นี่คือปัญหา เวลาสอนมันเข้าใจ ใช่ เด็กไทยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการไม่กล้าสักถาม ครับ กลัวครู you understand yes แต่เวลาเทส cannot pass คือเหมือนเข้าใจแต่คนจริงไม่เข้าใจหรอกถ้าเด็กฝรั่งอาจจะยกมือจะถามนู่นนี่นั่นเขาไม่เข้าใจแต่คนไทยจะไม่กล้านี่คือข้อเสียของเด็กไทยโอเค somebody talk to me you cannot speak Thai why because you stay in Thailand 2.5 years why you cannot speak Thai As I explained, I'm a contractor here, so my contract ends at this point in less than 8 weeks. I kind of feel that for me to devote a large amount of time to trying to speak fluent conversational Thai, that might work very well for helping me in the short term, maybe in the long term. Yeah. Whereas we're trying to develop a curriculum to comply with the European regulations, so we can actually train students and be able to issue European licenses, which are therefore recognized worldwide. So I find that I spend almost all of my waking hours working on the curriculum because we're under a time pressure to try to get this completed. So I feel that if I devoted a lot of time to being able to speak perfect Thai, then that means I'm not putting in enough effort to help my students. ก็เขากำลังต้องทำโปรเจกต์หนึ่งกับการที่เขาต้องสอนเหมือนว่าเขาต้องโฟกัสกับหน้าที่การงานของเขาอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้เขาต้องใช้เวลาส่วนนั้นเยอะมากที่จะต้องฝึกแล้วทีนี้จนกระทั่งเขาไม่มีเวลาฝึกภาษาไทยครับอะไรประมาณนี้เหมือนว่าต้องทุ่มเทกับการงาน สอนภาษาอังกฤษอยู่แล้วจะไม่ได้ใช้ภาษาไทยเลย ใช่
Okay, no problem. Maybe in the future you can practice แล้วก็เกี่ยวกับคอนแทคของเขาด้วย If ครับ I were การ to ทำงานของเขาด้วย ใช่ ทำให้เขาต้องใช้ภาษาอังกฤษตลอด Maybe so. Okay, understand you, no problem. Okay, and now I would like to ask you, what do you like when you stay in Thailand? Tell me one thing. One thing. Yeah. Makes it rather difficult. I mean, obviously, the first thing that would come to mind is the food. Yeah. Second thing, actually, is the weather. Sure, it's a little hot in Thailand, but I used to live in Houston, Texas, and Yeah. that's much hotter in Thailand. It's maybe 6 weeks out of the year. It's a little bit on the hot side, a little unbearably hot, but most of the time, actually, the weather here is rather moderate, really. Okay. ก็อย่างแรกที่เขาชอบก็คืออาหารนะ ใช่ อย่างที่สองก็คืออากาศ ก็เขาได้พูดถึงเท็กซัสที่เขาเคยอยู่มาก็เขาบอกว่ามันก็ร้อนเท่ากันหรืออาจจะร้อนกว่าก็ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เนี่ยแหละครับ1-2 สิ่งที่เขาชอบ Okay, good to know about this. And how do you feel about Thai culture? I love Thai culture, and one of the main things actually I like in Thailand is a lot of the ancient culture. For example, We have the Khmer Kingdom has left behind lots of temples and ruins, and we've visited some of those together, Yes. which was really wonderful. Yeah. And then I've been to Sukhothai, I've been to Gangpeng Pet, and Gangpeng กำแพง beautiful place. And you love my Thai, my pronunciation. Sri Sat Chan Lai. See Sachinala. Yes, I didn't pronounce that correctly. See, my Thai is getting better even as we speak. Yeah, okay, But good. these are wonderful places, and when I go to visit them, it's very peaceful and really very beautiful. Great history. Okay, ก็ชอบวัฒนธรรมไทยแล้วก็แบบชอบอดีตการเป็นโบราณ เก่า อดีตเก่าๆที่เขาได้ไปสุโขทัยไป ๆ Thai Gangpeng Pet, See ใช่ Sachinala. ใช่ครับ You like Thai culture too? Yeah. And what do you think about world peace? You know, I talk on my TV program on Absolutely. WBTV, Buddhism for World Peace. How do you feel about world peace? I think we need a lot more work Yeah. because it just seems like in the United States, when I was young, I used to live in a mostly black neighborhood in Pomona, California. And we went through a period where there was a large number of race riots, probably about 1971, 1972. And even though I was 7 years old, my best friends who I used to play with, they were black. And they said to me one day, our daddy says we can't play with you anymore. You're white. We have to kill you. And these children were 6 and 7, I think. I Yeah. think that was probably how old they were. But this was what they were being told by their parents. And I see in America now, this is what they've devolved into. Yeah. Instead of taking something like the coronavirus and working together like people have in Thailand to take care of the sick, make things better, we've devolved into where America has riots and arson and all kinds of strange things that happen. I even have a friend that works in a hospital. Yeah. He's a paramedic. And early on in the coronavirus epidemic, he was saying, oh, guys, be careful. I'm seeing a lot of 40-year-olds and 50-year-olds in here. They come in and they're sick and they're dying. But then Pennsylvania came out with a law saying that masks were mandatory to wear in public. Yeah. And he posted, it's time for us to have like a revolt against this. And they had postings about why this is an infringement on their rights. They shouldn't have to wear masks. Yeah. And this coming from a medical professional who's watching people die, Yeah. this has nothing to do with constitutional rights or elections or anything. It's common sense. Do you want to get sick? Sure, this probably is about 25% effective, 30% effective, but if everybody's wearing them, it saves some lives. Yeah. If we really want to be very careful, N95 or N99 masks would be even better. But of Yeah. course, there's a shortage of them. So I have 2 N95 masks that I had prior to this. Yeah. And actually, I was going to donate them. I was just going to give them to a nurse. But then when I Yeah. found the packaging, it gotten damaged somewhat. So I didn't feel I could give them to somebody. Good. To make a world peace. Yes. ก็คำว่า world peace ของเขาก็คือเขาได้พูดถึงเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาครับตอนที่เขาเรียนอยู่ที่ช่วงวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาได้มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งประมาณอายุ 7 ขวบครับเขาก็เล่นกันปกติแต่ทีนี้เพื่อนของเขาได้มาพูดคุยกับเขาว่า
you are white I have to kill you ซึ่งมันก็เกี่ยวกับว่าแบบเป็นเรื่องสีผิวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เขาก็เลยบอกว่าเราควรไอ้คำว่า world peace ของเรานี่คือเราต้องพัฒนาอีกเยอะต้อง open mind ใช่แล้วก็เรื่องหน้ากากครับเรื่องหน้ากากเกี่ยวข้องด้วยที่เขาพูดออกมาที่เพเนซุเอลาครับที่มีคนออกมาพูดว่าเราไม่ควรต้องใส่หน้ากากใช่เพราะว่าแบบอาจจะแบบไม่มีคงไม่เกี่ยวกับข้องกับโควิดอะไรเงี้ยครับหน้ากากใช่แบบหน้ากากคิดว่าหน้ากากไม่ได้ป้องกันโควิดสักเท่าไหร่ใช่เขาก็เลยพูดเอาหน้ากากออกมาครับว่าเนี่ยถึงแม้ว่าถ้าสมมุติว่ามีคนไทยทุกคนหรือว่าคนทั่วโลกทุกคนใส่หน้ากากทุกคนอย่างน้อยก็ได้ช่วยชีวิตของคนอื่นอะไรเงี้ยครับแล้วเขาสุดท้ายแล้วเขาก็ได้พูดถึงการที่จะเอาหน้ากากบริจาคทีนี้มันมีผิดพลาดทางที่หน้ากากเขาแบบเสียอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยไม่ได้เอาไปบริจาคใช่ Good to know about this you know at this time I teaching for students in a Hindu school you understand This is good. so somebody asked me oh Thamarat why you teaching in the Hindu school why they give you opportunity because Hindu school not Buddhist school so I talk to him this is a very good opportunity they give me because this school not only Hindu student Hindu Muslim Christian and Buddhist they study together it's good time for me to make a world peace I want to show world peace for all people you are same because you are human we are human understand so why I teaching I enjoy teaching at Hindu school Bharata Vidyalaya you follow me sometime too Not yet because I'm at work when you go. ไม่ต้องแปลเนอะ สาธุokay can you tell something to your friend or your family in America now you look at this camera Well, hello. I hope you're all doing well and keeping safe and sane during this epidemic. But I'm sure that we'll all survive, and we've managed to survive many other things before. And keep safe. okay thank you oh very short and you hear me translate ไม่ได้ฟัง okay Take it easy. okay no problem don't worry Nobody dies. ก็ทักทายทุกคนเลยให้ stay safe ให้ดูแลตนเอง okay and now can you tell something to Thai people too because you stay in Thailand 2 years and a half you know something about Thailand about Thai culture can you look at camera again and tell something to Thai people like thank Which you camera? yeah for Thai Yes. people who take good care of you your friend like that in Thailand Well, I do appreciate the fact everybody's been so kind and hospitable, and I want all my students to stay safe. Wear your helmets when you're riding your motorcycles. It seems a lot of you like to run into trees, so you should be wearing your helmets more often. And want everybody to take care and study. okay thank you ก็อยากจะขอบคุณพนักงานที่โรงพยาบาลครับที่ช่วยสถานการณ์โควิดแล้วก็เตือนถึงนักเรียนของเขาว่าแบบ stay safe นะแบบว่าปกป้องตัวเองจากการที่ป้องกันโควิดแล้วก็เหมือนนักเรียนของเขาชอบขับมอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็จาก My students seem to have a tendency to have trees eat their motorcycles. oh yeah ใช่ก็อยากเตือนให้ใส่หมวกกันน็อกแต่ helmet ไว้ wearing the helmet And luckily, none of them suffered permanent injuries. But nonetheless, I don't think any of them were wearing helmets at the time they had the crashes. I wish they would wear their helmets. We try to tell them this often. ประมาณนั้นครับ okay and next question for you I can see something at your apartment you like animal Yes. you take care some animal at your apartment I had 2 cats that I purchased basically. But then shortly after somebody had a cat, they said, "Oh, this cat has been basically abandoned at this hotel, and would you like this cat?" So I adopted it. And I've been taking them now to the vet because unfortunately the stray cat had a cold and also a skin infection. So now I have 3 sick cats and not just 1 sick cat. เป็นคนรักสัตว์ เป็นคนรักสัตว์ครับ เขาว่าไงบ้าง ก็
ตอนนี้มีสัตว์มี you have 2 cat right now Three right cats, yes. ใช่แล้วก็มีตอนแรกมี2แล้วก็เหมือนแบบว่ามีตัวหนึ่งที่แบบมีสุขภาพแล้วเขาก็ไปนำมา adopt ไปนำไปมาอยู่กับเขาอะครับใช่ and your cat is sick They're Some sick, cat- yeah. I take care of them. Send to hospital? Earlier during the COVID crisis, I used to walk by some of my neighbors, and they had a cat that it drooled a lot, and the cat was always so happy to see me. And poor thing, they would give it a bath, and then a few days later, it would sleep underneath an automobile, and it would be dirty. And they tried to say, "Oh, you should take this cat. You should take this cat." I thought, oh, I don't know if I could really take care of it because I work so many hours. Unfortunately, once the COVID crisis occurred, the city got shut down. They couldn't get back to Bangkok. And then they told me, oh, we're so sorry because we know how much you like lek, but nobody gave it food and no water, and we couldn't get back to Bangkok, and it died. This cat died. So I kind of felt when the other cats were offered, I should make up a bit for the karma that I didn't get. I didn't take care of this one cat earlier because honestly I was a little afraid of a cat that's drooling because that's an indication it could have rabies. At the same time, I have the money. I could have taken it to a doctor and I could have had it looked after, and I kind of feel that I missed an opportunity to do something good for that animal. but you did take the cat right No, I left it with the owners that had it, but it kind of they had a friend next door who had a hostel, and she spoke English, and she kept trying to tell me, you should take this cat, you should take this cat. The cat loves you, and you like the cat. And I'd say, I feel bad because it would be at my apartment all day. I think it would have had a better chance there. The cat was really sick. I mean, you could tell it was really sick. It was very, very emaciated. Yeah, skinny, lost a lot of weight. And the drooling is probably an indication that it had rabies. But I think I should have given it a chance. big time is for animal Yeah. ก็เขาได้เจอกับแมวตัวหนึ่งแถวอพาร์ตเมนต์เขาแล้วก็เหมือนเจ้าของเขาไม่สามารถดูแลได้ครับแล้วทีนี้ก็มีฝรั่งบอกเขาว่าแบบ you should take a cat because you like the cat ก็จังหวะนั้นเขารู้สึกว่าเขาได้ทำงานได้เต็มที่แล้วเขาก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลแมวตัวนี้เขาก็เลยเขาหวังว่าเขาจะมีโอกาสที่จะได้รับเลี้ยงแมวตัวนี้อีกรอบหนึ่งครับประมาณนั้นครับเพราะว่าเขาไม่ได้รับเลี้ยงมา you know at my temple many cats and dogs you know how many cats at my temple At least 10. about maybe 40 cats 40 or 50 cats around my temple you know why many cats at my temple why you know Because the barbecue food that you feed them is very good. No. The word gets around. Because Thai people when they cannot take care anymore at home many baby cats baby dog they don't want to take care more and more they send to the temple time by time and the monk just be kindness for animal I cannot okay go back get animal go back to That's home true. Or kill some animal I cannot do this just be kindness for animal so I give some food and feed for cat and dog every day so they stay around me now many because people when they cannot take good care at home they send to the temple like it's culture of Thai people you know because they know in the temple is a monk kindness for animal and in the temple many foods after monk have lunch they have many food for support animal people know about this Yes. but it's not good idea you know But because, I think at this time more families should adopt pets. You know, give animals a chance that otherwise maybe somebody may not give them a chance. you know I pray about 3,000 1 month Yes. for buy some food something for cats and dog I'm not enjoy you know but how I can do because many cats and dog around me they're hungry you know I cannot oh okay just give something okay understand Translate. Translate what you said. Oh, okay. So like, the cat, the baby cat and the baby dog, is like very simple for Thai people who like try to adopt it to temple. You know, like, so they sometimes they don't have time or they don't have money or to take care of them. So like they just let them be in the temple, giving the monk to take care of them. And it's a matter of priorities, though. I mean, Yeah.
make the time and I find the money to try to help Yeah. help some animals because I really feel that as I watch my neighborhood die and all the places close, I feel bad that some people were not allowed out of their provinces and they couldn't get back to Bangkok and then all of their pets have perished because nobody took care of them. Okay. Okay. And now I would like to say thank you very much, Mr. Anthony, And for thank you you very join with much. me, Thank you. and Mr. Thanapot Puthraksa ครับ for help me to translate ครับ English to Thai นะเอาละวันนี้เวลาในเบรกที่ 2 ของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณนะท่านประธานหน่วยการ BMC TV ท่านดร.สุชานีแสงสุวรรณที่ได้ให้โอกาสกับเราทั้ง 3 มาจัดรายการ Open Thailand สำหรับเผยแพร่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำสุดท้ายต้องขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมรายการของเราด้วยดีเสมอมาวันนี้เวลาหมดลงแล้วอัตมาภาพและแขกรับเชิญของเราต้องจากลาท่านผู้ชมไปก่อนขออำนาจคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงมาพิบาลรักษาท่านทั้งหลายให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร